amgylch y defed ar drydydd diwrnod y sioe mae unrhyw fryd pur ucheldir brodorol arall. Ac yma wrth fy ochr i mae Cynheniddion o Ynys Môn. Croeso ato ni Cynheniddion. Diolch yn fawr ti. Wel, na fi ddim llon ceg enw'r dosbarth yma. A ta be, o sbio ar rhain hefyd, ti'n gallu gweld bod nhw'n llon ceg hefyd yn dweud. Dyna beth yw licorice all sorts go iawn. Dwi'n gwybod, mae'n ofnadwy. Ond ta be, mae'n lyflu bod y Bridiau yma yn cael y cyfle hefyd yn dweud. Ti'n gweld, mae'n anodd iawn yn nhw mynd i bob un gwahanol bethau, classes, ond at least maen nhw'n cael y cyfle i fynd yma, dydy. Ie, so i esbonio, beth sydd gyda ni fan hyn yw llawer o wahanol fridiau. Does dim digon o niferoedd ohonyn nhw yn unigol i gael dosbarthiadau eu hunan, felly be mae'r sioe wedi gwneud yw rhoi llawer o fridiau, lle mae'r niferoedd ddim yn fawr gyda'i gilydd. Ie, yn union. A fel ti'n gallu gweld, mae yna... Maen nhw'n fywiog iawn mae'n bore yma. Yn braf, gweld nhw'n rhedeg. Ti'n meddwl, pe maen nhw'n rhedeg fel la, ti'n gallu gweld yn union ffordd maen nhw'n cerdded, dal i pennau fyny, maen nhw'n dangos eu hun lot gwell pe maen nhw'n rhydd, dwi'n meddwl. O, ydyn. Ond mae'r rhain, fel bod nhw'n ddefad mynydd, a maen nhw'n ddefad mynydd mawr, yn dyn nhw? O, ynddi. Byddai'r North Country Cheviot ydy hein. Wel, mae yna North Country Cheviot yma, a mae yna South Country Cheviot yma. Dyna bio hynna wan. Y rhai gwyn sydd â rhai bach o lliw. falle, lliw ynddyn nhw, ie. Dyna bryd yn ni. Ydyn, fan mae gennych chi'r Devon Closewell, Teeswater a White Face Woodland wan yn cael ei mynd yn rhydd. Gawn ni weld. Ach, mae'r rhain yn fridiau, ni ddim yn gyfarwydd iawn â nhw fan hyn yng Nghymru, ydyn ni? Dos am llawer, dwi'n gwybod yn personol, mae'r Teeswaters a mae'r White Face Woodland yn yr Bred. Ie. Felly does na ddim lot o hynny o gwmpas, lle dwi'n mynd saff iawn faint o niferoedd ar eraill sydd yma. Yn y byd chi, ond dwi'n gwybod bod y ddau yna yn y Bred categori. Ond un peth sy'n gyffredin rhyngddyn nhw gyd, maen nhw'n fryd caled sy'n gallu gwrthsefyll tywydd a amodau eithafol. Yn bendant, yn bendant. A ni'n gallu gweld yr rhinweddau yna wedyn, yn glir ynddyn nhw, chymod, dyn nhw yr asgwr yn cryf, a mae dyn nhw, chymod, cyrff caled i weld yn dod e. Os am llawer o wlan yn chwaith na gos, ti'n gwybod fel, mae hynny, pe mae ti eisiau dafad sydd efo gwlan tin sydd ti fyny yn y topian yn does ar y mynyddoedd yma, mae gwlan tin yn mynd i helpu hynny lot sydd nhw'n dweud. Ni'n gweld yr un sydd ar y pen fan hyn ar y Teeswater, yr unig un sydd y bach o liw yn y dosbarth, yr un brown yma, ynddo fe. A ti'n nabod hwn yn dda iawn, Cynnin? Esbonio mwy i ni, y Teeswater. O Twix yn hwn. Yr wrdd nawr. Yr wrdd, ia. Aled y gwrs yn dangos, o ia. Mae'n hwyr y tair oed, Lenny. Bydd o'n asfo chdi, oedden ni yn dangos y Defaid Pemrith ymreiddiol, ond Lenny... Brediau Cymru, ia. Ond yn anffodus, wel, ddim yn anffodus. Anffodus i fi, eich. Oedd dad yn berniadu Lenny. Felly, oedd rhaid i ni fynd allan a chwilio am anifel arall i ddod allan, dweud. A nath y genod dweud, hwn dwi'n licio mam. Felly, dyna pam nath ni fynd allan a prynu'r defaid yma. Achos bod nhw'n wahanol, ydyn nhw? Mae nhw'n hollol wahanol. Ond bydden ni'n dweud bod nhw'n dda iawn am gynnyrchu glan o safon wrth edrych ar y cni sydd ar hwnna. Dyna be maen nhw'n cael ei bridio am, y glan pur. Ti'n dangos y defaid sbinod a falle, mae'r glaniad yn mynd reit lawr i'r gwylod, i reit i'r llawr. Reit, ni wedi cael canlyniad. Da, da. Yn ennill y wobr cyntaf mae'r North Country Shifio Hill Type, Hill Type, ie, na ti. Mae fe'n gymleth iawn y Bridiau yma, achos mae da chi North Country Shifio tiroedd y gogledd, ond mae hwn yn un gwahanol, achos mae fe'n shifio tiroedd y gogledd, teip mynydd. Yn union park type. Dyna sydd dda, ynddo. Mae gennych chi'r holl gwahanol Bridiau, gwahanol teip sydd hefyd, sy'n na, da iawn. A ni gael sgwrs cyflym iawn gyda'r enillydd fan hyn sydd yn dal yr rhuban coch. Wel, llawn gyfarchiadau. Tiawn Meilir. Ydw gle, eisiau rwy ti gle? Ie, iawn, diolch. Wedi wneud yn dda? Do, yn reit yn dda. Ie, faint o'r ein sy'n gyda ti de? O, Elin sy'n nhw, ie, tia 20 o ddefyd yw. Ie. A ni cael cardyn goch cyntaf Do, dydd? a'r ail efo'r bwrdd arall. Wel, chi ddim yn cynnig lot o eich. Na, iawn, do. Bob lwc i ti'n Cheers, Diolch.